السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المستغيثون رحمكم الله. Sadhâjâ para jemaah istighasah, baik lakè' maupun binè', sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Alhamdulillah, samangkèn dâpa' dâ' ka malem tangghâl 29. Insyaallah, samangkèn ghânto pon terakhir untuk bulan Ramadan samangkèn è dâlem bâdâna acara istighosaan neng malem ghânjhil. Bân sanget rajâ pangarep dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, bân kemungkinan dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, manabi panjhennengngan sadhâjâ molaè malem 21 sampè' 29 samangkèn nèka ta' tobâng, insyaallah dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mastè neppa'è dâ' ka malem Lailatul Qadar nèka. Karna ampon sabbhân malem ghânjhil panjhennengngan hadir bân nyo'on dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè èkadu'a bân sè bhâkal èkadu'a è malem samangkèn katarèma'a sareng ajunan Allah, èistijabah sareng ajunan Allah. Moghâ-moghâ dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ neng teppa'na malem Lailatul Qadar, kateppa'an dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ betul-betul ngadhep bân ongghuwân dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ parèng lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Salat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ è ngatasèn jungjungan kaulâ sadhâjâ Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sakejjhâ' aghi' panjhennengngan sadhâjâ bhâdhi abâli dâ' tempat lakona masing-masing. Bâdâ sè dâ' Banjar, Kalimantan, bâdâ sè dâ' Babel, Pangkal Pinang, Jakarta, bân samacemma. Dân kaulâ neng malem terakhir Lailatul Qadar è malem samangkèn, lebbi bânnya' terro messenna dâ' para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy mewaspadai kasalameddhânna abâ' panèka. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, naudzubillah, kèngèng rosak mon urusan dhunnya. Asalla soghi pas bangkrut umpamana, naudzubillah. Kèngèng rosak mon kèng urusan masalah bhâdhân. Asalla sehat pas sakè', pas ta' berdaya. Tapè sè cè' nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' rosak è dâlem urusan masalah aghâma. Jhâ' sampè' rosak nèka. Makana bânnya' ulama-ulama mon adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka sè cè' ètekkannaghi, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'ona jhâ' èparèngè musibah è dâlem urusan masalah dhunnya. Nyo'ona jhâ' èparèngè musibah è dâlem urusan masalah aghâma," maksod dân kaulâ. Bânnya' ulama-ulama adu'a panèka ditekankan, jhâ' ca' madhu, "Ya Allah, nyo'ona jhâ' parèngè musibah dân kaulâ è dâlem urusan masalah aghâma." Mungkin masalah dhunnya èteppanè musibah, bhâdhân èteppanè musibah. Palèng bhunten sampèyan ghân tinggal omor pon bèrès. Sampèyan tinggal omor bèrès pon. Karè sè maso' sowarghâ kan. Tapè mon sampè' aghâmana sampèyan sè èparèngè musibah bi' Allah Ta'ala, pas dhâddhi aghâmana rosak, dhâddhi orèng murtad, dhâddhi orèng kafir, naudzubillah. Makè kèng sampèyan soghiyâ neng dhunnya nèka. Makè kèng sampèyan bânnya' pèssè neng dhunnya nèka. Makè kèng sampèyan karamadhân neng dhunnya nèka. Tapè aghâmana bi' Allah Ta'ala èrosak, èparèngè musibah aghâma nèka. Sehingga aghâma Islam rosak. Kapan matè ka' kamma ghun panjhennengngan sadhâjâ? Adâ' arebbhân polè. Orèng nèka arebbhânna ghun sèttong, Pak, ghi. Èngghi nèka matèna matè Islam, nèka arebbhânna tok. Mangkana neng istighosah, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Ya Allah, kalabân lako dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kalabân lako ka'dinto, kalabân a'mal, istighosah, bân samacemma, kalabân sabâb ka'dinto dân kaulâ nyo'ona pasètè kalabân bi husnil khatimah. Nèka sè palèng utama. Orèng nèka parcoma, makè dâ' adâ' alako ibadah, alako ibadah, alako ibadah, tapè kapan matè pas su'ul khatimah. Innamal a'malu bil khawatim. Kalakowan nèka napa cè' pon din-budina. Nèka sè èarep. Mangkana madhâbi ulama bilâ adhungèng masalah su'ul khatimah nèka sadhâjâ wal iyadzu billah. Wal iyadzu billah. Takerjhât, mon ghun karo urusan masalah ibadah, bânnya' orèng ibadah dâ' adâ', ibadah dâ' adâ', dâ' adâ', kapan dâpa' dâ' ka akhèr bi' Allah Ta'ala ècabut imanna, èparosak aghâmana. Enga' santrèna Syekh Fudail bin Iyad, sè bi' dhân kaulâ ampon èkacarèta. Enga' Ki Barsisoh, sè bi' dhân kaulâ ampon èkacarèta. Bâdâ asalla nèka orèng dhâddhi bhâjângan tengngè tamporat lèng-lèng, morsal cè' morsalla. Kèng kapan para' matè ghu ta' pas dhâddhi orèng insaf, dhâddhi orèng atobhât dâ' ka Allah Ta'ala. Akhèrra ètarèma tobhât bi' Allah Ta'ala, èmaso' sowarghâ. Enga' ghi' zaman lambâ' Bani Isra'il, bâdâ orèng nyondel. Rè-saarèna nyondel malolo. Dhi-budhina kapan palèman dhâri nyondel, è tengnga tegghâl ra-ara bâdâ patè'. Patè' nèka ta' bisa ajhâlân marghâna arjhâng. Akhèrra nyondel nèka nèser dâ' patè' nèka, ènyarèyaghi aèng bi' orèng sè nyondel binè' nèka. Kapan mangghi aèng, bâdâ sè èdhâbuwâghi, èngala'aghi, ènyello'aghi kalabân sapatuna, bâdâ sè adhâbuwâghi, ènyello'aghi kalabân dhâpang tanangnga. Ètotta'aghi dâ' ka colo'na patè' nèka. Saamponna ètotta'aghi, patè' nèka, wah, berka' karna bârâs arjhâng, pon, nemmo aèng berka'. Nyèmperrèken patè' nèka, wah, bârâs, sehat. Orèng sondel nèka palèman ka compo'na. Dâpa' palèman dâ' ka compo'na, ghi' ta' sempat nyondel polè, ghu ta' pas matè nèka. Kapan matè, èkamèmpè bi' sèttong ulama è bâkto panèka bahwa sondel nèka maso' sowarghâ. Èparèksanè, anapa bi' bisa maso' sowarghâ? Marghâna ghellâ' sondel nèka nèser dâ' ka patè' sè arjhâng nèka, marghâna nèser dâ' ka patè' sè arjhâng nèka bi' Allah Ta'ala èkanèserra orèng nèka. Kèng andi' ibadah ngènomè patè', bisa dhusa-dhusa sondel èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan matè, matè kalabân la ilaha illallah. Kèng andi' ibadah sèttong nèka. Mangkana orèng nèka jhâ' i'timad kalabân ibadah. Nèka mon neng ilmu tasawuf, ilmu ma'rifat atau sè ampon èghing-ghâdhungè nèka. Ta' ollè i'timad bil ibadah, so. Engko' rè la ahli abhâjâng, engko' rè la ahli ibadah, engko' rè paddhâng maso' ajjhâ'. Bâdâ orèng ibadah nèka nga' Ki Barsisoh 100 taon lebbi maso' naraka. Bâdâ sondel kèng andi' ibadah sèttong, ngènomè patè', pas èkanèserra bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka sadhâjâ ngambri rahmat Allah, nèserra Allah. Mon ta' ngartè rahmat nèka nèserra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jhâ' bâlik polè. Jhâ' bâlik polè. Pas kadhâng èbâlik, iyâ mon dâ' iyâ, adâ' ghunana ibadah jiyâ. Adâ' ghunana ibadah jiyâ. Ta' osa la tè'-dântè' dipangè, ta' bisa sapanèka, hadirin. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ abhâjâng, apasa, aistighosah, aibadah bân salaèn, nèka tojjhuna terro èkanèserrana Pangèran. Mon sampèyan ta' toro' parèntana Pangèran, sè èkanèserrana Pangèran nèka nga' napa? Dhân nèka orèng-orèng kabâtinan-kabâtinan sè ampon ngajhârin-ngajhârin orèng ta' dâlem dâlem urusan ilmu aghâma nèka ngartèna nga' nèka. Bhâjâng jiyâ ta' bisa mamaso' sowarghâ, ibadah jiyâ ta' bisa mamaso' sowarghâ. Sè mamaso' sowarghâ jiyâ rahmat Allah. Dhâddhi tinggal tè'-dântè' bhâi, bânnè sapanèka kita abhâjâng, kita apasa, karna nèka parènta bi' Allah Ta'ala. Mon kaulâ bân sampèyan atoro' parèntana Allah Ta'ala nèka, nèka andi' kakongangan sè rajâ, andi' pangarep, èkanèserra bi' Allah Ta'ala, marghâna èsoro atoro' dhâ' nèka lho. Mon èsoro bi' Pangèran ta' atoro', dhâ' remma Pangèran sè nèserra ka kaulâ bân sampèyan. Tapè kaulâ sampèyan jhâ' sampè' i'timad dhâ' panèka. Polana abâ' la ibadah, pas abâ' pangrasa orèng dhâddhi orèng bhâghus, ajjhâ'. Mangkana èdhâbuwâghi, "Laisa bainal abdi wa bainallahi hijabun aghladu minad da'wa." Dhâbuna ulama, adâ' è antarana kabulâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèng-alèng sè palèng kandel, sè palèng berrâ', sè palèng tebbel, ètèmbhâng lèng-alèng apangako nèka lho, apangako nèka lho. Orèng mon biyasa apangako nèka, hadirin, nèka bâdâ lèng-alèng sè kandel è antarana orèng nèka sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa wusul, ta' bisa dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka. Mon orèng ngako pangako nèka, pangako la soccè, apangako la wusul ka Pangèran. Orèng ngako pangako nèka. Nèka adâ' lèng-alèng antara Allah bân kabulâ panèka. Sè lebbi kandel, sè lebbi tebbel, sè lebbi berrâ', ètèmbhâng lèng-alèng apangako nèka lho. Engko' la wali, engko' la dâpa' ka Pangèran. Hati-hati nga' panèka. Bahkan, coba oladhin ghi. Dhâbuna ulama nèka. Dhâbuna ulama, "Lau anna wahidan dakhala bustanan wa fihi asjarun katsiratun." Mon bâdâ sèttong orèng maso' dâ' ka sèttong kebbhun, maso' dâ' sèttong kebbhun. È kebbhun nèka bânnya' ka'-bhungka'an. Maso' dâ' ka kebbhun, sè kebbhun nèka bânnya' ka'-bhungka'an. "Wa fi kulli syajarin thairun." È dâlem sabbhân-sabbhân ka'-bhungka'an sèttong, bâdâ mano' sèttong. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèttong maso' dâ' ka kebbhun, è kebbhun nèka bânnya' ka'-bhungka'an. Per sèttong ka'-bhungka'an bâdâ mano' sèttong. Yaqulu, mano' nèka ngoca', yaqulu laka, yaqulu lahu, mano' nèka ngoca' dâ' ka orèng sèttong sè maso' ghellâ' nèka, "Assalamu alaika ya waliyallah. Assalamu alaika ya waliyallah." Dhâddhi, bâdâ sèttong, misalnya dâ' èngka, ghâmpangnga. Sampèyan maso' dâ' ka sèttong kebbhun. Sèttong ghunong, sèttong kebbhun. È kebbhun nèka bânnya' ka'-bhungka'an. Per sèttong ka'-bhungka'an nèka bâdâ mano'. Mano' nèka ngoca' ka sampèyan, "Assalamu alaika ya waliyallah." Ngolok salam, artèna kasalameddhân, moghâ-moghâ tomèbâ ka sampèyan, walina Allah. Ka sampèyan, mano' nè ngoca' sanèka. Per sèttong kebbhun nè, per sèttong mano' sè bâdâ neng ju-kajuwân, sadhâjâ ngolok salam ka sampèyan, adhâbu, "Ya waliyallah, walina Allah." Sakabbhiyânna mano' ngoca' sapanèka. "Wa illam yakhaf makrun," mon sampè' orèng panèka ta' kabâtèr bahwa abâ' nèka ètèpo, pas sampèyan ta' kabâtèr, "Adhu, dhâggi' rèya ètèpo, engko' ma' lè èsangka wali, padahal engko' bânnè wali." Ta' andi' parasaan nga' nèka sampèyan. Mon pas sampè' sampèyan ta' andi' parasaan bahwa oca'na mano' sè ngoca' ka sampèyan, "Assalamu alaika ya waliyallah, assalamu alaika ya waliyallah." Sampèyan ta' andi' parasaan bahwa nèka panèpo ka sampèyan, nèpo ka sampèyan. Sampèyan bânnè wali, koca' wali bi' mano'. Fahuwa mamkurun lah. Fahuwa mamkurun bihi. Maka orèng panèka jelas-jelas ètèpo bi' mano' nèka. Mon pas bâdâ sampèyan maso' ka dâlem kebbhun, pas bâdâ mano' kabbhi ngolok, "Assalamu alaika ya waliyallah," sampèyan mandhâr salamet walina Allah, pas sampèyan pangako, "Oh iyâ, engko' rè walina Allah, ongghu ya' buktèna mano' sampè' ngoca' ka engko', engko' ngoca' walina Allah." Berarti sampèyan ètèpo bi' mano' nèka. Sampèyan bânnè orèng wali, kèng tatèpo sampèyan. Mon orèng wali ongghu nèka makè sanèka nèka kabâtèr abâ'. "Oh, engko' kèng ètèpo rè bi' mano' rè. Engko' rè dimma wali. Pas mano' ngoca' wali ka engko', tatèpo engko' rè." Sakèng ta' kèngèngnga apangrasa, hadirin. Mangkana, Pak, kaulâ pessen dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Dhâggi' sampèyan mola dâpa' dâ' daerana masing-masing neng tempat lakon sampèyan, jhâ' pang-ghâmpang kagum dâ' sèttong orèng. Jhâ' pang-ghâmpang kagum dâ' sèttong orèng, bi-lebbi jhâ' pang-ghâmpang ngoca' wali dâ' sèttong orèng. Karna dhâri panèka sè kenceng sessat. Karna bâdâ sèttong orèng nèka andi' kalebbiyan, sampèyan kagum ka orèng nèka, pas sampèyan ngoca' wali ka orèng nèka. Kapan ngoca' wali ka orèng nèka, bi' sampèyan pas èkaghuru orèng nèka. Dhi-budhina dhâddhi sessat, dhi-budhina. Samangkèn ghi kaulâ aparèng onèng dâ' panjhennengngan tandhâ-tandhâ wali nèka, lho. Tandhâ-tandhâ wali. Jhângan sakadhâng orèng akantha wali, lè, ka ta' onèng wali nèka napa sè nèka, lho. Mon soro akantha wali jhâ' èpèla ka patang ka karapa. Sanggu wali nèka sanggu ghâmpang, ghi. Wali nèka sè èkoca' wali ghaus nèka, hadirin, ghi. Sadhunnya nèka sèttong, sadhunnya nèka. Bâdâ wali abdal, bâdâ wali kutub nèka, wali kutub nèka. Nèka sadhunnya nèka pa'-empa'. Sadhunnya bânnè sa-Indonesia nèka. Pas bâdâ wali abdal, wali abdal bânnè afdal, abdal, ba, abdal. Nèka sadhunnya nèka 40 orèng. Sadhunnya nèka. Bân mon nèka tinggal omor, belum tentu ngallè dâ' pottrana. Bisa ngallè dâ' ka daerah laèn. Misalnya sè wafat, nah, nèka, ca'èpon rahmatullah alaih, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan kèngèng barokah Kè Lilur. Nèka, Kè Lilur nèka bâdâ sè adhâbuwâghi nèka wali abdal, bâdâ adhâbuwâghi nèka wali ghaus, tapè sè bânnya' adhâbuwâghi wali abdal. Berarti 40 orèng sadhunnya sè padâ bân nèka. Nèka misal wafat sabbhân nèka, belum tentu ghântèna mangkèn bâdâ neng Bhângkalan nèka, belum tentu. Napa polè ka pottrana, belum tentu. Kawaliyan nèka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè turunan wali nèka, hadirin. Kasokanna Allah. Sedangkan wali nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè tugas kaangghuy ajâgâ daerah. Dhâddhi mon lambâ' misalnya ghi' bâdâna Kè Khalilur Rahman, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè orèng sadhâjâ parcajâna ka wali, sampè' para ulama di luar negeri parcajâna ka wali. Kènto ngaghungè wilayah. Wali nèka, sadhâjâ wali nèka ngaghungè wilayah, mangkana koca' wali. Andi' wilayah. Sè ghârâ-ghârâ bâdâ orèng wali nèka, ajhâng Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi adzâb sèksa dâ' ka daerah wilayana wali nèka, bi' Allah Ta'ala èpaburung atau palèng tidak ajhâng bânnya' èpasakonè' ghârâ-ghârâ bâdâ orèng wali nèka. Lah, mon pas mangkana sè èkatangès kaulâ sampèyan sabbhân Kè Lilur adhingghâl omor nèka pasèra sè aghântè wilayah nèka? Èngghi mon ghântèna bâdâ neng Bhângkalan kèya. Mon pas ghântèna bâdâ neng Pakistan kantana ta' pas lobâr neng è kènto nèka. Nèka lho sossana mon bâdâ orèng wali adhingghâl omor. Nah, orèng wali nèka hadirin ghi, bhidhâna ghi, bi' kaulâ parèng onèng panjhennengngan orèng wali nèka. Bâdâ wali afdhal. Wali afdhal nèka jhughân sebagai afdhal. Afdhal, ya, afdhal, bânnè abdal, afdhal. Nèka ta' neptep nèka, wali afdhal nèka. Pokok bâdâ orèng along-polong 40 orèng, nèka adzikir dâ' ka Allah, bânnè kèng maèn kaplè', mon maèn kaplè' mangkè 40 orèng, ghi, bhunten, ma' ghi. Dhâddhi, bâdâ orèng along-polong 40 orèng, nga' nèka sanapa èbu nèka samangkèn sè hadir nèka. Per 40 orèng nèka, bi' Allah Ta'ala bâdâ orèng sè èangkat dhâddhi wali sèttong. Wali afdhal nyamana. Ghârâ-ghârâ Allah Ta'ala ngangkat wali afdhal sè sèttong nèka, nèka ajhâng sè 39 nèka ta' ètarèma du'aan, marghâna Allah Ta'ala ngangkat dhâri sala sèttongnga 40 nèka dhâddhi orèng wali. Sè wali nèka bi' Allah Ta'ala ètarèma ghâllu, bâru' 39 nèka ètarèma kakabbhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka parlona orèng along-polong nèka. Kaulâ terros terrang, Ma'. Kaulâ terros terrang, ghi. Kaulâ la ngoca' malem. Kaulâ kèng mennang sèt. Kaulâ bânnè kèng abâi-ghâbâi dâri atè kaulâ. Kaulâ ngoca' makè ka kalowarga kaulâ. Engko' ngorèngè istighosaan, ca'èpon kaulâ. Justru neng atè kaulâ nèka kaulâ kèng ngamponga ka sampèyan. Kaulâ sama sekali ta' andi' keyakinan bahwa kaulâ lebbi khusyuk dâri sampèyan nèka. Kèng kènto nèka bâdâ 40 orèng, mastè bân 40 orèng bâdâ wali afdhal, 40 orèng bâdâ wali afdhal. Sehingga makè kaulâ rajâ dhusa, kaulâ ta' karaddhu ka Pangèran. Kaulâ cè' ngareppa, kaulâ nèka matoro' abâ' kaangghuy ètarèma bi' Allah Ta'ala, dâ' ka sampèyan-sampèyan sè hadir nèka mè' pola bâdâ sè èangkat dhâddhi wali afdhal. Pastè insyaallah bâdâ sè wali afdhal ka'dinto. Per 40 orèng nèka. Tapè nèka ketika dâggi' bubar, kawalian nèka ècabut polè bi' Allah Ta'ala. Nèka mon wali afdhal nèka. Dhâddhi 40 orèng apolong nèka, dâggi' bubar, kawalian nèka ècabut polè bi' Allah Ta'ala. Karo untuk bâktona polong malolo. Nèka wali afdhal. Manabi wali abdal, nèka ghun karo duwâ' sè bisa ècabut. Nga' wali abdal, wali aqtab, wali, imma nèka adhingghâl omor, wafat, sehingga nèka kawalian ècabut èghântèyaghi dâ' ka sè laèn. Imma ngaghungè kasala'an, sehingga bi' Allah Ta'ala ècabut kawalian nèka. Tapè jhârâng, karna orèng wali nèka mahfudz. Manabi nabbhi nèka ma'sum, manabi wali nèka mahfudz nyamana. Orèng wali nèka makè andi' sala bi' Allah Ta'ala èpaasapora ka Allah Ta'ala. Ta' sampè' adhingghâl omor, èpaasapora. Nèka mahfudz nyamana. Mon nabbhi, ta' sala lèka. Ta' sala lèka Kanjeng Nabbhi nèka. Mon orèng wali sala, tapè èpaghâmpang asapora ka Allah Ta'ala. Ta' sampè' adhingghâl omor, nyamana mahfudz, èsapora. Èraksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La orèng wali nèka sapanèka, hadirin, ghi, ma'lè faham, ghi. Jhângan mangkèn dhiddhi'-dhiddhi' orèng dhiddhi' ngoca' wali, ngoca' wali. Ghâlânon, ghâlânon, lebbi daerah neng Banjarmasin nèka la. Dhiddhi'-dhiddhi' wali, dhiddhi'-dhiddhi' wali. Orèng ta' abhâjâng, ngoca' abhâjâng è attas langngè' nèka la sè rowet nèka. Kapan tanya'aghi dâ' remma carana abhâjâng è attas langngè', pas ta' onèng carana. Napa pas adhep bâbâ, napa napang tapangan, kan Ka'bana bâdâ è bâbâ kan sanèka. Pas ta' onèng. Samangkèn nèka ca'èpon bâdâ jhughân neng daerah kota, anyaran. La daerah hati-hati nèka. Nèka aibâdâ sè abhângkang ghi salambâ' toman bâdâ è Sorbhâjâ nèka. Abhângkang. Lakè' binè' apolong è lem kamar èpapetteng, ta' pas lebur nèka, enga' panèka. Adâ' noro' kabbhi orèng din-budin, jhâ' lebur bi' kang-bhângkangan nèka kèng nang. Nèka aghâma nèka rosak mon nga' panèka. Orèng wali nèka mastè andi' kalebbiyan, sè èkoca' khariqul adah. Nabbhi ngaghungè khariqul adah nyamana mu'jizat. Orèng wali ngaghungè khariqul adah. Khariqul adah nèka luar biasa. Orèng laèn ta' bisa, ka'è bisa. Nèka khariqul adah nyamana. Orèng wali nèka ngaghungè khariqul adah nyamana karomah. Pas bâdâ mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân ngaghungè khariqul adah. Enga' Dajjal, enga' Iblis, enga' bâdâ orèng kafir, enga' sè orèng kafir pas saktè, ngènè. Kan khariqul adah kassa. Orèng ta' bisa, ka'è bisa. Ta' bâdâ sè kadhâng ca'èpon mon panglima napa bisa nèddhâ' neng ompessa ghedhâng. Nèka khariqul adah. Kan mon sampèyan jhâ' ompessa ghedhâng, ghedhâng apa kan rempa' kan sanèka to. Nèka kan khariqul adah, luar biasa. Bâdâ mosona Allah Ta'ala nèka andi' khariqul adah, nèka nyamana istidraj. Solaghân. Dhâddhi, nabbhi nèka andi' khariqul adah, nyamana mu'jizat. Wali nèka andi' khariqul adah, nèka nyamana karamah. Sè èkabâji'in bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân andi' khariqul adah, nyamana istidraj. Atau ghâmpangnga, nabbhi nèka ngaghungè khariqul adah nyamana mu'jizat, orèng sè èkanèserrè bi' Allah Ta'ala, sè èkasè'è, èkacintaè bi' Allah Ta'ala, enga' para waliullah, waliullah kan ma'nana kakasè'an Allah. Kènto èparèngè khariqul adah, nyamana karamah. Orèng sè èkabâji'in bi' Allah Ta'ala jhughân sakadhâng bâdâ khariqul adah, nyamana istidraj. Bhidhâna ponapa? Bhidhâna sapanèka. Nèka sè kodhu èfahamè. Manabi orèng, manabi rasul, nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè mu'jizat, kaluarbiyasaan sè orèng laèn ta' bisa, bân wajib èpadâpa' dâ' ka ommat. Wajib èpadâpa' dâ' ka ommat. Mu'jizat nèka wajib padâpa' dâ' ka ommat. Apa-napa? Karna mu'jizat nèka dhâddhi buktè bahwa nèka nabbhi. Sedhengan orèng bilâ ta' ngako nabbhi dâ' ka nabbhi, nèka hokomma kafir. Mangkana bi' Allah Ta'ala mu'jizat nèka kodhu sebbhârraghi, kodhu kabâlâ ka orèng. Ya, mu'jizat. Ya, mu'jizat. Ma'lè orèng nèka parcajâ jhâ' nèka nabbhi. Nèka fahamin nèka dhimèn. Anapa? Karna ngako nabbhi dâ' ka nabbhi, ngako rasul dâ' ka rasul nèka hokomma wajib. Bilâ ta' ngako rasul dâ' ka rasul, nèka hokomma kafir. Mangkana, mu'jizat kodhu padâpa' dâ' ka ommat, kodhu sebbhârraghi kabâlâ dâ' ka ommat, ya, tang mu'jizat, ma'lè orèng panèka, ma'lè parcajâ jhâ' nèka Rasulullah, utusan Allah. Pas bâdâ sè nomer duwâ', èngghi nèka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walina Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka andi' kaluarbiyasaan, khariqul adah, kaluarbiyasaan. Bhidhâna bân nabbhi ponapa? Lamon walina Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka wajib notobhân kalebbiyân panèka. Nèka, mon orèng wali nèka. Wajib notobhân kalebbiyân. Mon sampè' kalebbiyânna nèka khariqul adah la kabâlâ ka orèng, èdhukanè bi' Allah Ta'ala, burung dhâddhi orèng wali nèka. Dhâddhi, mon sampèyan nemmo orèng saktè pas la kabâlâ, ya, kakè ta' parcajâ. Engko' rè wali, ya, ta' parcajâ, ya, engko' bisa dâ', ya, oh, nèka bâdâ wali nèka pon nèka. Karna mon orèng wali nèka ciri khassa notobhân dâ' ka kalebbiyânna. Kalebbiyân ditutupi. Bahkan, toman èngghi è dâlem sejarah neng daerah Timur Tengah, insyaallah neng sekitar Yaman, tao neng Yaman bun kemma, dan kaulâ jhughân ècarètaè bi' Syekh Muhammad. Bâdâ sèttong ulama nèka ghi' sowarghâna, bâkto ècarèta'aghi ghi' sowarghâna, ta' èkabâlâ asmana tako' èdhukanè, ya, pon. Kan orèng wali nèka mon èla kabâlâ kalebbiyânna dhuka, peggel. Laèn bân kaulâ bân sampèyan mon pas orèng alasan, "Maju wali aro, wo, jhâ' na kebbhâng." Iyâ, engko' la karana, jhâ' karo juwâ sè tao kan sanèka to. Orèng wali nèka dhuka, manabi kalebbiyânna èkabâlâ ka orèng. Bâkto nèka bâkto morok. Bâkto morok, molang. Ketika molang, lampu padam. Pettengan, sret, petteng. Kapan petteng anèna ghi, sè santrè sè bânnya' nèka, kan amassa' kètab kèsa, ama'na kètab kèsa. Kèsa pagghun bisa ama'na kèsa. Pagghun ama'na, pagghun tèra' sanèka. Padahal lampu matè è attas nèka, pagghun tèra'. Akhèrra bâdâ santrè memberanikan diri onga' sanèka, "Enjâ' tèra' rè dhâdhimma rè, jhângan petteng lampu engko' bi' bisa ama'na rè dhâdhimma rè." Kapan ngonga' sanèka hadirin ngoladhin kèyaè, kèyaèna pas tèra', tèra', sè kèyaèna ka tèra'. Robbhâng kèyaèna sehingga sampè' neng kennengngan pamoroghân nèka tèra' sadhâjâ. Robbhâng. Akhèrra santrèna ka'thowat. "Kèyaè katonon, kèyaè katonon," yang ghugeng katonon. "Kèyaè katonon, kèyaè katonon." Akhèrra kèyaè nèka baru sadar, "Loh, iyâ engko' tèra' yâ." Ta' ngarasa nèka hadirin. Orèng wali nèka ta' ngarasa nèka. "Iyâ, engko' tèra' yâ. Engko' tèra' yâ." Akhèrra kan napa? Saamponna onèng jhâ' kalebbiyânna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi onèng dâ' ka orèng laèn. Sè kèyaè panèka buru dâ' ka dâlem, prèi ta' morok pèttong arè pèttong malem. Sakèng todus kalebbiyânna polana èparèngaghi onèng dâ' ka orèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka orèng wali nèka. Bânnè pas dâ' remma usaha, kalebbiyânna terro èkaonènga orèng laèn. Justru ètotop semaksimal mungkin, sekuat mungkin. Santè, mon panjhennengngan biyasa mokka' medsos, biyasa mokka' medsos, coba sampèyan ketik Mbah Samud. Waliullah Mbah Samud. Bâdâ wali neng daerah Jawa Timur nèka. Neng kabupaten kemma kaloppaè ghulâ bâdâ neng YouTube bânnya' nèka. Nyamana Mbah Samud. Bânnè Samud bârâ' laon nèka. Mbah Samud. Kènto seorang waliullah. Pangkat kawalina tèngghi. Bân nèka sè ngaghungè wilayah neng sekitar nèka. Neng wilayah nèka. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan ta' matoron adzâb neng wilayah nèka gara-gara bâdâ Mbah Samud nèka. Sè Mbah Samud nèka, hadirin, berusaha kaangghuy notobhi kawâlina abâ'na. Carana kadhi napa? Pura-pura dhâddhi orèng ghilâ neng-enneng è pasar. Angghuyan compang-camping, neng-enneng è pasar, model orèng ghilâ. Lagi ghilâ, ngereco, la anu, pura-pura. Ma'lè kawâlina ta' èpangghi bi' masyarakat, bi' orèng. Sehingga sakabbhiyânna orèng neng sekitar ka'iyâ ngaonèngè bahwa sè anyama Mbah Samud nèka orèng ghilâ. Bânnè orèng wali, orèng ghilâ. Tok-tok lekkas bâdâ orèng dâri sekitar ka'iyâ acabis dâ' Kè Hamid Pasuruan. Acabis dâ' Kè Hamid Pasuruan. Kapan acabis dâ' Kè Hamid Pasuruan, èparèksanè bi' Kè Hamid, "Sampèyan dâri kemma?" "Abdhina dâri kota nèka, kota sè kabhendherrân bâdâ Mbah Samud nèka." Akhèrra Kè Hamid adhâbu, "Oh, sampèyan anu, ghi, sampèyan onèng dâ' ka pasar anu kissa?" "Èngghi kènto, Kèyaè." "Ka'issa ghi sarèyaghi kissa bâdâ orèng nyamana Samud, Mbah Samud. Kabâlâ salam ghulâ. Kabâlâ salam ghulâ." "Èngghi dân ghulâ onèng kènto, orèng ghilâ kènto, Kèyaè." Onèng. Kissa orèng waliullah tingkat kawalianna tèngghi. Bahkan sè bisa nahan dhukana Allah Ta'ala neng sekitar kissa, sè bisa matambhâr dâ' ka dhukana Allah Ta'ala, gara-gara bâdâ waliullah sè anyama Mbah Samud. Kabâlâ salam ghulâ. Oh, èngghi, yâ. Takerjhât sè orèng nèka. Jhâ' la orèng wali adhâbu sanèka kan wali ongghu berarti kan. Kè Hamid Pasuruan nèka la orèng wali. Adhâbu wali, kan wali ongghu, kan. Dhuli dâri Kè Hamid nèka langsung tadâ' pasar. Ka pasar nèka, sarè. Sè anyama Mbah Samud nèka sè compang-camping nèka. Kapan dâpa', asalaman, lalu maghilâ nèka, la mok-ngamok, mok-ngamok kissa. Lalu maghilâ. Akhèrra sè orèng nèka mator, "Mbah Samud, ghulâ kèng èpakon Kè Hamid Pasuruan, èpakon ngatorraghin salam dâ' panjhennengngan." Artèna jhâ' la maghilâ sampèyan, ghulâ èpakon anu, ca'èpon panjhennengngan min auliyaillah, waliyyin Allah. Kadhi napa, hadirin? Langsung acerrèng sè Mbah Samud nèka, "Ya Allah, ghulâ la ta' bisa nyimpen polè kawalian dân ghulâ. Dân ghulâ la èpangghi bi' orèng dân ghulâ. Mon ètèmbhâng bân kalebbiyân dân ghulâ èpangghi, kawalian dân ghulâ èpangghi, dân ghulâ nyo'on matè saos dâ' panjhennengngan, ya Allah." Langsung adhingghâl omor è adâ'na orèng nèka. Orèng wali nèka ètèmbhâng abâng ètemmo jhâ' abâng wali, mendingan mèlè matè. Nèka orèng wali. Bânnè pas patangtang patèngtèng ka bârâ' tèmor ngoca' wali. Pas nè-bânnèyan, pas èkaghuru dhâddhi ghuru aghâma. Jhângan abhâjâng ajhâng ngèbâ sajâdâ, pas ngèbâ labun la mamèter, dimma mènta dâ' berrâ' sè èkowa. Samangkèn la ta' ètemmo, la èlang nèka kèyaèna sè malaèn nèka. Nèka sè ètoro', sakèng ètoro' sakadhâng sampè' ka kèyaèna dhibi', sakadhâng, "Wah, jhu ta' dâpa' ka tang kèyaè, jhu apa, jhu, ya Allah." Hati-hati, ghi, mon urusan masalah aghâma. Dhâddhi, ghi, hati-hati. Aghâma nèka teng atè sampèyan. Aghâma sampèyan satu-satunya nèka. Mon sepeda motor sampèyan nèka èco' malèng, bâdâ dealer, hadirin. Bâdâ dealer. Mon aghâmana sampèyan sè rosak, ka' kemma sampèyan. Mangkana dâ' remma carana, sènga' sampèyan mon aghuru è dâlem urusan masalah aghâma, sampèyan betul-betul nyarè orèng sè lakar ahli dâlem urusan masalah aghâma, sè andi' ghuru asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' kor aghuru mon urusan aghâma nè. Mon kèng atambhâ'â sakè', iyâ torè dâ' pasèra saos, makè ka orèng kafir atambhâ nèka kèngèng. Kèng mon urusan aghâma, jhâ' kor aghuru sampèyan. Mèlè ghuru nèka. Nyarè ghuru sè andi' sanad. Ghuru nèka onèng dâri kemma ghuruna èlmona? Dâri ghuruna. Ghuruna dâri sèra? Dâri ghuru, dâri ghuru, dâri ghuruna. Ghuruna dâri tabi'in. Tabi'in dâri sèra? Dâri sahabat. Sahabat dâri sèra? Dâri ajunan Rasulullah. Rasulullah dâri sèra? Dâri malaikat Jibril. Malaikat Jibril dâri sèra? Dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asambhung, hadirin. Jhâ' kor-kor aghuru. Bânnè pas misal bâdâ orèng bisa nèddhâ' aèng, bisa ta' nyellem, pas èkaghuru. Ajjhâ'. Makè jhuko' kalemmar kassa pèlak neng aèng kassa ghâèngghâ kassa. Pas misal bâdâ orèng ngabbher, pas èkaghuru bi' sampèyan, ajjhâ', jhâ' aghuru ka orèng ngabbher. Makè kombâng kassa ngabbher, bi' ta' èkaghuru bi' sampèyan kombâng kassa. Kaulâ bân sampèyan mon aghuru nèka aghuru dâ' ka orèng sè ahli è dâlem urusan masalah aghâma. Èlmo nèka cem-macem, ghi. Bâdâ èlmo nambhâin, bâdâ èlmo nokangè, bâdâ èlmo aghâma. Nèka bhidhâ kabbhi nèka. Orèng sakadhâng sè tapèncut aghuru nè sanèka la. Bâdâ èlmo rat-sarat. Nèka. Orèng sè èpèncut sanèka. Bâdâ orèng sakè', atambhâ ghânèka ta' bârâs, tambhâ ka dokter ta' bârâs, tambhâ ghânèka ta' bârâs. Patambhâ dâ' sèttong orèng. Pas bârâs bi' Pangèran. La kapan bârâs, nèka kagum. "Buh, arè 40 sajjhâ ta' bârâs, kapan 40 pas bârâs." Akhèrra nèka pas èkaghuru, hadirin. Sayang èkaghuruna neng urusan aghâma, padahal nèka sè bisa neng urusan adukonin. Urusan aghâma ta' onèng ka iyâ. Kèng karo onèng nambhâi orèng. Pas èkaghuru neng urusan aghâma, iyâ pas salbut dhâddhina ma'èghi. Dhâddhi èlmo nambhâi bân èlmo aghâma nè bhidhâ. Belum tentu orèng bisa nambhâi nèka bisa onèng urusan aghâma. Belum tentu orèng onèng urusan aghâma bisa nambhâi, belum tentu. Andi', dhâggi' pas polana sè ustad, polana kèyaè, pas jhâr nyontik ka orèng. Ajhâng èsontik tongkèng, pas èsontik èlongnga kan, buwâ nèka salbut enga' nèka nèka. Dhâddhi, mon urusan aghâma nèka urusan nyarè orèng sè ahli dâlem urusan aghâma, jhâ' nyarè orèng sè ahli dâlem urusan adukonè. Jhâ' kagum sampèyan mon ghun karo orèng bisa adukonè nèka. Nyarè kèyaè sè lakar ulama nèka, sè lakar andi' èlmo asambhung dâ' Rasulullah. Nèka la sè sarè. Anapa bi' sapanèka? Kaulâ serrèng ngoca' ghi' man-kèman. Serrèng ngoca' man-kèman. Orèng nèka budhân noro' ghuruna neng akhèrat. Mon sampèyan maso' naraka, budhân èatèng bi' ghuruna sampèyan. Misalla santrè ghulâ, ompamana, sè aghuru ka ghulâ, budhân neng akhèrat maso' naraka, èatèng bi' ghulâ. Jhâ' pegghâ' ghânèka ghi pidato ghulâ ghi, jhâ' pegghâ' ghânèka, mon pegghâ' ghânèka sessat nèka. Mangkana jhâ' ngantok mon ngèdingngaghi nèka. Pas santrè ghulâ maso' naraka, èkatèla, budhân ètarèk bi' ghulâ, èghibâ ka sowarghâ. Partanya'anna, bi' pas sampèyan bisa'a ngèbâ santrèna kèya, sampèyan la kala bhârâng paddhâng maso' sowarghâ, padâ ta' paddhâng makè ghulâ, padâ ta' ètemmo kèya. Lah, mon sampèyan ta' ètemmo, bi' bisa ngèbâ santrè sè padâ ta' ètemmo jhâ' maso' sowarghâ. Lah, ghulâ budiyân nèka mon maso' naraka, ghulâ ètarèk bi' ghuru ghulâ. Ètarèk bi' ghuru ghulâ. Loh, ghuruna sampèyan paddhâng maso' sowarghâ, padâ ta' paddhâng, padâ ta' jelas nèka. Kèng ghuru ghulâ nèka mon maso' naraka, budhân ètarèk bi' ghuru sè attasan polè. Ètarèk, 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 sampè' sè tas-attas dhâggi' ètarèk bi' tabi'in. Tabi'in mon jhenneng maso' naraka, ètarèk bi' sahabat karna ghuruna sahabat. Sahabat mon jhenneng maso' naraka, ètarèk bi' ghuruna polè, èngghi nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra sè bângal ngoca' Kanjeng Nabi maso' naraka nèka? Adâ'. Mangkana budhân neng akhèrat, neng alam mahsyar, dalam hadis terangaghi, bâdâ sowara di attas. Kemudian ketika orèng nèka bu'-rebbhu' maso' sowarghâ kakabbhi, nèka bângsana ulama nèka bâdâ sowara di attas, "Isyfa' li talamidzik." Tolongin ghâllu tè santrèna kakè, jhâ' endâ' maso' sowarghâ. Tolongin santrèna ghâllu. Nèka ghânèka, hadirin, sadhâjâna orèng sè andi' santrè, nolongin santrè. Ghuruna nolongin santrè, pas santrè nèka andi' santrè polè, nolongin santrè polè, nolongin santrè polè, nolongin santrè polè, sampè' ka bâbâ. Rasulullah nolongin santrèna, sahabat, sahabat nolongin santrèna, tabi'in, tabi'in nolongin santrèna, tabi'in, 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 tabi'in nolongin santrèna, dâ' ka ulama, ulama mujtahid, ulama mujtahid nolongin santrèna, nolongin santrèna, nolongin santrèna, sampè' nolongin ghuru ghulâ, sampè' ghuru ghulâ nolongin ghulâ, sampè' ghulâ nolongin santrè ghulâ. Dhâddhi budhân atèng-rèntèng ka attas nèka, hadirin, neng akhèrat nèka. Mangkana mon nyarè ghuru nèka, nyarè ghuru sè ghuruna aghuru, aghuru, aghuru sampè' è attas neng koncong nèka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pas kèng aghuru, kor kèng aghuru sampèyan. Lakar ghuruna sampèyan kè sè paddhâng maso' sowarghâ ghi' pangèbâ sampèyan. Mon aghuru dâ' ka orèng sè andi' sandhârân sanad dâ' ka Rasulullah, ghuruna sampèyan lakar belum tanto maso' sowarghâ, kèng ghuruna sampèyan andi' ghuru polè è attassa, ghuruna andi' ghuru polè è attassa, sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana orèng kodhu andi' ghuru aghâma. Kodhu mondhuk, kodhu ngajhi, lakè' binè'. Mon sampèyan la seppo lambâ' ta' mondhuk, ta' sakola, kadhi napa? Mangkèn bânnya' majelis taklim. Bânnya' majelis taklim. Bânnya' rutinan ghi sè la, mon ta' ngartè majelis taklim, rutinan sampèyan hadir dâ' tempat-tempat rutinan sè bâdâ pangajhiânna. Mèlè sampèyan sèrè sè morok neng majelis nèka. Mèlè ghuru sè lakar ghuru nèka andi' sambhungan sanad dâ' ka Rasulullah. Misal mon kènto, abâdâ'aghi majelis taklim, manabi lakè'an malem Salasa Pon, kènto. Manabi binè'an Jumat Manis, misalnya. Lah sampèyan sè ta' lambâ', sè ta' mondhuk kan ta' andi' ghuru istilahna. Ta' andi' ghuru misalnya. Hadir dâ' majelis taklim anèyat aghuru. Sampèyan la andi' ghuru. Paghi' nèka bhâkal ètolong bi' ghuru neng akhèrat, insyaallah. Penting andi' ghuru nèka, hadirin. Penting andi' ghuru nèka. Karna ghulâ bân sampèyan nèka terros terrang, Ma'. Mon ta' kèng akatèng ka ghuru, budiyân, napa nasè' bisa èambuwâghina paghi', hadirin, neng akhèrat nèka? Ghulâ bân sampèyan nèka mon ta' ngambuwâghi ghuru paghi', sedangkan ghuru nèka ngambuwâghi Rasulullah paghi' neng akhèrat, napa sè bisa èambuwâghi? Mangkana jhâ' sampè' pegghâ' dâ' ka ghuru. Mangkana ghulâ serrèng ngoca', sampè' ka na' poto ghulâ serrèng ngoca', ghulâ na' poto, "Kakè, Cong, bhing ka sè binè', mon sè binè' jhebbhing anu, soal dâteng dhi pondhuk kakè la usaha ngajhi pongghuwân, ternyata kakè pagghun budhu, kakè pagghun ta' andi' èlmo, tapè kakè la usaha ongghuwân neng pondhuk, tapè kakè kapan molè pagghun budhu, engko' narèma, Na', jhâ' nasibbhâ kakè. Kèng sènga', yâ, jhâ' sampè' molè ngèbâ dhukana ghuruna kakè. Jhâ' sampè' molè ngèbâ bhendhuna ghuruna kakè. Mon sampè' pegghâ' bân ghuruna, neng akhèrat kakè apolonga bân sapa? Engko' ta' narèma mungkin kakè pas molè, pas kèng marghâna bhendhuna ghuru. Mungkin molè marghâna ngèbâ budhu kan, dan la usaha kèng pagghun budhu, yâ, nèka nasib pon. Sè penting la ngajhi. Tapè jhâ' sampè' molè ngèbâ bhendhuna ghuru, pas ètondhung bi' ghuru, èasto bi' ghuru. Ka' kemma paghi' neng akhèrat enga' nèka. Nèka ghi. Mangkana sènga' ca-kanca. Jhâ' kor-kor ngoca' wali, jhâ' kor-kor aghuru. Mon, jhâ' mangkèn nèka ghi zamanut talbis. Zaman cambur samangkèn nèka. Jhâ' kapan bâdâ majelis, majelis apa sampèyan aghuru, jhâ'. Nèka sè partama pesan ghulâ, ketika panjhennengngan palèman dâ' ka tempat lakona masing-masing, bân èkissa cem-macem, sènga' jhâ' kor-kor noro' è dâlem urusan masalah aghâma. Pèlè ghâllu sè èghâbây ghuruna sampèyan. Sampèyan nèka bi' Allah Ta'ala sè èpakon, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Èpakon atoro' Allah bân atoro' Rasul. Tadâ' istilah èpakon atoro' kèyaè, jhughân tadâ' èpakon atoro' habib. Sè ghulâ sampèyan kodhu atoro' kèyaè, atoro' ulama, bân atoro' habib nèka, salama kèyaè bân habib nèka atoro' Allah bân Rasul. Dhâddhi ghulâ panjhennengngan sadhâjâ pagghun amolja'aghin, misalla bâdâ kèyaè, pagghun amolja'aghin, misalla bâdâ habib. Tapè mon nèka nyèmpang dâri syariat, ta' ollè toro' bi' ghulâ sampèyan, cokop amolja'aghin bisaos. Karna ghulâ bân sampèyan sè èparènta, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Atoro' Allah bân atoro' Rasul. Ghulâ bân sampèyan nèka atoro' apa sè rasaos, sè penting orèng sè ètoro' sampèyan nèka lakar betul-betul atoro' Allah bân atoro' Rasul. Napa nèka minas sadah, atau dâri habib, atau nèka orèng biyasa, atau nèka ana' orèng tanè, pokok nèka atoro' Allah bân atoro' Rasul, ghulâ bân sampèyan kodhu noro' nèka. Nèka lho, hati-hati. Dhâddhi jhâ' tek, "Arapa bi' atoro' juwa? Polana juwa kèyaè, toronan bhuju' ajjhâ'." Arapa bi' atoro' juwa? Marghâna juwa atoro' Allah bân Rasul. Marghâna juwa bhendher. Lah, sampèyan kan ta' onèng, bhendher napa enten sè sampèyan orèng-orèng, misalla orèng ta' ngajhi lambâ'. Dâ' remma carana? Koladhin saos. Sè ètoro' sampèyan nè mondhuk ghi' kemma lambâ'. Sè ètoro' sampèyan nè ngajhi kemma lambâ'. Mon ngajhi neng pondhuk nèka, jelas pondhuk nèka andi' sanad dâ' ka Rasulullah, misalla. Empon nèka la toro' nèka. Sanèka la. Tinggal tèngghu saos. Mon pas bâdâ koca'na wali saktè, mon abhâjâng, abhâjâng abhângkang. Aghuru ka' kamma bhâjâng kang-bhângkang nèka. Wah, bhâjâng lakè' bisa bân isor bhâjâng nèka bâdâ nèka. Rèng Madhurâ sè bânnya' sè noro' nèka, hadirin. Cang èpapetteng mon abhâjâng, èpapetteng apolong lakè' bi'. Cang ghulâ mon pas pareppa' ngasojud ghi, pas èsyuting dhi-budhi pas èpatèra', pas dâ' remma enga' napa bhutona rèng abhâjâng ka'iyâ. Enga' ka'iyâ nèka èngghi jhâ' kecca', Ma', jhâ' kecca', Ma'. Nèka urusan sètan. Bisa parcajâ nèka lho, ghulâ sè heran. Bisa bânnya' pangèkotta nèka lho, ghulâ sè heran nèka. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', pesan ghulâ terakhir mangkèn neng bulân Ramadan mangkèn. Mon sampèyan kalerressan bâdâ kelluwan, nèka biyasana bânnya' ka ghulâ bâdâ kelluwan enga' nèka. Dan ghulâ alako pan-saponapan kalakowan kèya ta' ghellem hasèl, kèya. Ghulâ alako pan-saponapan kalakowan ta' ghellem, ngallè nèka ta' hasèl, ngallè nèka ta' hasèl, pas kadhi ponapa kènto? Ghulâ ta' bângal, Ma', pas nebbhâk sampèyan nèka ta' bângal. Kèng ghulâ nyampayaghinâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajula la yuhramur rizqa bi ma'siyatin yusibuhu, bi ma'siyatin tusibuhu." Orèng panèka, hadirin, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala rejhekkèna èalèngè. Èalèngè rejhekkèna. Kalabân sabâb ponapa panyebbhâbbhâ? "Bi ma'siyatin tusibuhu." Kalabân sabâb ma'siyat sè ngennengngè dâ' ka orèng panèka. Orèng sajân bânnya' kama'siyatanna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka sajân èalèngè rejhekkèna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, Kèyaè, ka'dissa' bâdâ orèng ta' ajâng-bhâjâng hasèl, Kèyaè. Soghi, Kèyaè. Kan mangkèn kan adebat malolo na'-kana' nèka. Mon lambâ' bilâ bâdâ dhâbu sanèka langsung taslim. Oh, dhâbuna Kèyaè. Mon mangkèn nèka adebat malolo sanèka. Dhâddhi, mon teppa' kèyaè ta' patè calèpèr, mangkèn nèka, apa jâ ta' bisa jawab, jâ nèka la. Wah, rèpot, mangkèn kèyaè nèka kodhu pèla ka debat samangkèn nèka. Tapè ka'dissa' kèyaè bâdâ, orèng ta' abhâjâng, orèng lako ta' ghenna, tapè soghi, ya, bisa hasèl. Ca'èpon manabi orèng lako maksiat, rejhekkèna èalèngè. Sampèyan nèka ta' ngartè rejhekkè, Ma'. Napa sè èkoca' rejhekkè nèka? Rejhekkè nèka sè èkaandi' sampèyan, sè bisa amanfaat sampèyan dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Rejhekkè nèka bânnè ghun karo pèssè. Ghâlânon, tèngalla sampèyan nè, rejhekkè nèka. Èlongnga sampèyan nèka, rejhekkè nèka. Akalla sampèyan sè normal sampè' mangkèn nè, rejhekkè nèka. Jangan pas orèng mon rejhekkè-rejhekkè pakèng pèssè malolo sè èkoca' rejhekkè. Dhâggi' maghi bânnya' rejhekkèna ghi, pèssèna bânnya', nasè'na bânnya', teppa' nèng kencing manis, la ta' nèng ngakan, la cèlo' rejhekkèna mon nga' panèka. Rejhekkè nèka sè bisa èkaandi' sampèyan, sè bisa masenneng sampèyan dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Mon misalla sampèyan soghi, sampèyan berhasil, mobilla bânnya', pèssèna bânnya', tapè mon matè sampèyan ètono paghi' è akhèrat bi' Allah Ta'ala, nèka bânnè rejhekkè nyamana nèka. Mon sampèyan andi' pèssè, pèssèna èkasadhâka ka orèng, pèssèna èghibâ hajji, pèssèna èghibâ nafako dâ' ka ana' binèna, mamondhuk ana', sampèyan budiyân bhâkal maso' sowarghâ marghâna pèssèna sampèyan nèka rejhekkè nyamana. Nèka rejhekkè nyamana. Napa parlona sampèyan bânnya' pèssè, kapan matè sampèyan ètono bi' malaèkat? Napa sè parlona? Napa parlona? Mon sampèyan nèka misal mangkèn nèka bi' Allah Ta'ala parèng rejhekkè, sakabbhiyânna sè èkaandi' bi' sampèyan nèka dhâddhi manfaat ka sampèyan dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Sampèyan mèskèn ompamana mangkèn, kèng kapan matè sampèyan soghi sampèyan è ajunan Allah. Adâ' carètana mellas polè, adâ' carètana mèskèn polè nèka. Senneng sampèyan saros-terrosa. Orèng bilâ alako maksiat nèka, hadirin, nèka rejhekkèna èalèngè bi' Allah Ta'ala. Sampèyan mangkèn ngèbâ pèssè è kapèngnga sampèyan, ngèbâ sepeda motor, ngèbâ napa? Belum tentu rejhekkèna sampèyan. Dhâggi' ècopet orèng nèka la bânnè nèka pon. Ta' èkollè sampèyan nèka. Ta' èkanyaman bi' sampèyan. La nèka rejhekkè. Mangkana orèng panèka, hadirin, orèng nèka, Ma', sè palèng èsarè nèka katennangan, kan? Katennangan jiwa. Bâdâ orèng soghi nèka sossa luar biasa. Rè-sarè nèka sossa. Bânnya' orèng soghi bunuh diri nèka bânnya'. Orèng soghi bunuh diri bânnya'. Kèsa bâdâ artis India, orèng agama Hindu, bunuh diri. Apa yang mereka tidak punya? Ketenaran punya, pèssè andi', akhèr entar ka Yordania, abunuh diri neng Yordania. Bi' orèng èkèra, ajâ pèssè bânnya', ketenaran atau keterkenalan sudah banyak, hanya satu yang tidak didapati, ketenangan jiwa. Ta' lem tennang orèng. Ta' lem tennang. Mangkana kaulâ sakonè' aberri' tip ka sampèyan. Mon sampèyan terro tennanga di antarana ghi' neng zaman-zaman samangkèn, hindari jhâ' nèngghuwân, jhâ' maca'an urusan politik. Coba sampèyan la jhâ' bilâ bâdâ politik la jhâ' bâca. Anu, tennang sampèyan nèka. Abuh, mon pas bân bâdâ politik, kabhâr sè Jakarta èbâca kabbhi panas malolo, sampè' sakèng panassa pentholla ta' paju nèka. Mèkkèr nèka malolo. Enten, coba buktè oca' ghulâ nèka. Coba buktè'aghi. Ketika bâdâ kèrèman ka WA-na sampèyan urusan politik, pon, la jhâ' tèk-bâca nèka, la jhâ' bukka'. Hapus misalnya, la jhâ' bukka'. Bâdâ video. Kan biasana èpangghi orèng nèka biasa, oh, mon orèng rèya ngèrèm biasa urusan politik malolo. Nèka pon la jhâ' bukka' nèka. Ka jhâ' bukka'. Jhâ' bukka', pon. Tennang sampèyan. La mèkkèr sampèyan pentholla sè tako' ta' paju, dâ' nèka la. Toh sampèyan la ta' kèra bisa dâ' remma kèya, jhâ' dâ' remma, jhâ' kala', jhâ' mennang, la ta' onèng kèya. La jhâ' nèngghu nèka. Sampèyan mon tarèma ta' tennang aghi, ghulâ campolèyaghi sampèyan. Mon la bân arè nèngghu nèka, nèngghu nèka, atèna sampèyan bhâkal bânnya' tambâna hasud, hasud. Èngghi mon sè jhenneng kala'a nèka mosona sampèyan, mon sè jhenneng kala'a jâgona sampèyan, sakè' atè sampèyan ngolbek, padahal bânnè ghutèna sampèyan, bi' dâlla sakè' atè marghâna ghutèna orèng nèka la ghulâ sè heran. Dhu-budhuna mok-ngamok, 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 adâ' la pas ètangkep ka kabbhi bi' polisi, la pas burung sè atellasana è bengkona. Napa nga' nèka sebuah ketenangan? Coba, nah, la jhâ' anu nèka. Jhâ'. Mon bâdâ kalam-kalam hikmah, ghi' sè coba bâca. Oh, tennang nang atè nèka, tennang. Oke lah, bâdâ mustasnayat nang panèka, misalnya bâdâ orèng sè lakar ahli dalam politik, ngartè dalam urusan politik, bân mendalam dalam urusan politik. Oke lah, ta' napa nèngghu politik, karena nèka biasanya ta' terpengaruh dâ' politik orang-orang yang dewasa dalam berpolitik nèka. Tapè mon karo orèng ngajhuwâl pentol, la padhu ngèng Jakarta sampèyan. Entara ka' kamma jhâ' neng compo'na la kaposang molè ka compo'. Bi' padhu ngèng Jakarta nè entara ka' kamma. Nèka la. Coba tenang. Sampèyan maghi kèng soghi mon ta' tenang ghâbây ponapa? Sampèyan ghulâ rassa'aghi ghi, orèng samangkèn nèka luar biasa orèng istighosah dâ' ghânto nèka. Ghulâ sampè' heran nya-tanya, jhâ' kèng parlo apa orèng dhi jhâuna jiyâ. Sampè' bâdâ dhi Sorbhâjâ, palèman, langsung palèman ka Sorbhâjâ, sampè' ngèbâ nè'-binè' lèka, asepèdaan. Kala' onèng jhâ' bâdâ Sorbhâjâ, la du'bân la. Panarèn nèka, ètambel neng bâlântas nèka. Nèka sampè' palèman Sorbhâjâ, sampè' ngèbâ or-saor lakar khusus èkasoro' pèngghir embong nèka. Dhi Sorbhâjâ nèka, mungkin karo kèng ro' ghântowan, ro' bhungkèngan ta' la biyasa ma'-semma' nèka kan. Anapa bi' bisa sanèka? Karna mungkin orèng nèka bilâ palèman nèka andi' atè tennang, atè nèka cellep, atè nèka sehingga pernah bâdâ neng istighosah nèka. Ketenangan itu segala-galanya. Jadi, bahkan mon Allah Ta'ala aparèng hidayah dâ' sèttong orèng èsebbhut è dâlem Al-Qur'an, nèka orèng nèka yasyrah sadrahu, èpatennang atèna nèka. Èpajembhâr atèna. Ta' èparongen, ta' èpakadhi ponapa. Lah nèka, rezeki nèka, rezeki sè bisa ngèbâ katennangan, kajembhârân ka sampèyan. Lah samangkèn, kaulâ parèngnga ijazah dâ' sampèyan nèka dhâbuna ulama è dâlem kètab. È dâlem ulama kètab adhâbuwâghi, "Man lazimal istighfar." Pasèra orèng sè anepteppaghi maca istighfar, astaghfirullahaladzim, ja'alallahu lahu, maka bi' Allah Ta'ala orèng nèka èparèngè, èkaghâbây, min dhayyiqin makhraja, dâri sakabbhiyânna kasempitan-kasempitan èkaghâbây jalan keluar. Sakabbhiyânna permasalahan bi' Allah Ta'ala èghâbâyyaghi jalan keluar. Allah Ta'ala abâdhi untuk orèng nèka dâri sakabbhiyânna kasempitan èghâbâyyaghi jalan keluar. Bâdâ jalan penyelesaian. Bâdâ jalan penyelesaian. Sakabbhiyânna bâdâ permasalahan. "Wa min kulli hammin faraja." Dâri sakabbhiyânna kasossa'an-kasossa'an bi' Allah Ta'ala èbèrri'in jalan kabhengghângan. Asalla sossa, la pas, bi' Allah Ta'ala èbèrri'in jalan, èghâbâyyaghin, sè orèng nèka asalla sossa pas ta' sossa. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Bân Allah Ta'ala nèka aparèng rezeki dâ' ka orèng nèka kalabân tanpa èka-sangka. Orèng mon abiyasa'aghi maca istighfar, orèng panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sakabbhiyânna kasempitan èbèrri'in jalan keluar. Dâri sakabbhiyânna kasossa'an èbèrri'in jalan kalapangan, kabhengghângan. Bân orèng panèka èparèngè rezeki sè tanpa èra-kèra. Tanpa èra-kèra dâ' remma? Juwâlân sampèyan pagghun, Ma'. Sampèyan hasèl saarèna 50.000 pagghun, sè nyèmpen nè, tèbâ lambung lambâ', lakar molaè jhâman kompeni la ta' ghâ-ongghâ 50.000 nè. Kèng karo lambâ' sampèyan nèka 50.000 nè ta' cokop. Mangkèn nè bisa cokop sanèka la. Nèka haitsu la yahtasib. Haitsu la yahtasib. Nèka bâdâ kadhâddhiyân, mungkin samangkèn hadir ka'dinto nèka. Bi' kaulâ ta' èsebbhut orèng tako' kopèng lèbâr sandher ghulâ polana nèka. Bi' kaulâ soro negghu' alumnian neng sèttong daerah. Tegghu' alumnian, yâ, kakè ghâbây katowa bi' engko', tegghu'. Karna dâri alumnian, yâ, dâggi' barokana rukunan kakè bhâkal maso' kakè. Akhèrra ngètongè ka kaulâ. Dân kaulâ lakar heran, Kèyaè. Sampè' nè'-binè' heran. Arapa? Lambâ' dân kaulâ manabi ajuwâlân teppong ka'dinto ta' abi' 3 kilo, napa 7 kilo, napa sanapa sanèka la. Abi' bânnya'. Tapè kaulâ mellè sepeda motor ta' kowat, èko. Nang ghi' aghâdhi'in. Sè palèng sossa kapan molè ka Madhurâ tellasan, pas ètebbhus bi' orèng, èko. Adâ' la sossa sè nyarè tompa'an, èko. Samangkèn dân kaulâ menurun, karo kèng ngabi' sakilo satengnga napa 2 kilo, èko jhâu dâri lambâ'. Kèng samangkèn kaulâ andi' roma nyèwa lebbi rajâ dâri roma sè adâ'ân. Sepeda motor kaulâ andi' dhibi' samangkèn. Sampè' binè kaulâ heran nèko, bi' bisa adâ' iyâ. Nèka barokah, nèka sè èkoca' bi haitsu la yahtasib. Dhâddhi mon orèng barokah nè bânnè, "Oh, engko' acabis ka kèyaè bi' la pagghun 50.000 malolo, engko' hasèl." Nèka nyamana ta' ngartè, nga' nèka, nèka. Ta' ngartè. Maka biyasa'aghi maca istighfar. Mangkana, mon panjhennengngan bisa, jhâ' patobâng ghi, bân toron sobbhu sampèyan maca istighfar 100 kalè. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dâ' nèka tok. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. 100 kalè. Umpamana sampèyan, ta' osa andi' wudu nèka, umpamana sampèyan kabhuru misalnya sambi ajhâlân nèka loppaè ghellâ' la maca sambi ajhâlân. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jhâ' patobâng nèka. Èngghi jhâ' pas kapan maca mangkèn pas dâggu' terro raghep, bâ ma' mangkèn ghâllu. Mangkèn ghâllu. Kodhu rutin ghâllu, pa istiqomah ghâllu. Nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon sampèyan biyasa rutin maca istighfar 100 kalè nèka, kaulâ mon 100 kalè istighfar nèka bâdâ neng kètab nèka. 100 kalè nèka kaulâ bânnya' ijazah dâri 100 kalè nèka. Termasuk sè nganjurraghi dâ' dân kaulâ lambâ' Ki Ahmad Jazuli Sobbher. Astagfirullahaladzim, nèka. Bân jhughân bânnya' ghuru-ghuru kaulâ. Di antarana ponapa ka'dissa thariqat Asy-Syadziliyah, karena thariqat kaulâ thariqat Asy-Syadziliyah. Jhughân istighfar 100 kalè. Dhâddhi, nèka parutin. Parutin jhâ' makè ta' andi' wudu sampèyan, nè' binè'an haid, ta' ponapa. Astagfirullahaladzim. Atèna nyo'on sapora ka Pangèran, jhâ' pagghun astagfirullahaladzim sampèyan lèng-katolèngan, ta' ètarèma bi' Pangèran mon sapanèka. Astagfirullahaladzim nè, enten nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Karena ponapa? Karena sè ngalèngè rejhekkèna sampèyan nèka, dhusana sampèyan sè bâdâ neng sampèyan. Dhâddhi, mon maca'aghi istighfar, nèka dhusa nèka èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ketika èsapora, rejhekkèna sampèyan bhâkal ngalir ka sampèyan sadhâjâ. Dibiyasa'aghi nèka, maca istighfar 100 kalè è dâlem sabbhân toron sobbhu. Toron sobbhu. Umpamana kaloppaè, kodho'en. Kodho'en. Tapè kodhu rutin sampèyan nèka. Kodhu rutin. Nèka ghi' ma' sampèyan nèka lebbi diutamakan. Ètèmbhâng bân sampèyan azimat, mellè jimat, mellè misalnya sello', mellè anu, nèka lebbi utama wirid nèka. Apa-napa? Wirid nèka sajân abit, sajân mandhi. Nèka wirid nèka. Wirid nèka sajân abit, sajân mandhi. Sampèyan maca bismillah 100 kalè. Sataon aghi' lebbi mandhi ètèmbhâng sabulân dâri samangkèn. 2 taon aghi' lebbi mandhi ètèmbhâng sataon samangkèn. Sajân abit jân mandhi. Jân abit jân mandhi. Jân dhâddhi darah daging. Manabi jimat, kadarra pagghun kassa. Misal kadarra 100%, ta' kèra ongghâ ka 110%, mon toron, èngghi. Asalla mandhi 100%, bisa toron ka 90%, marghâna èngghi bâdân-bâdân, misalnya. Èngghi. Sello' sapanèka jhughân. Sello' nè padâ andi' haddam sèttong, iyâ la sèttong nè ketto', pon. Ta' kèra pas tamba duwâ', pas ètemmo nyosop iman-kiman, ta' kèra. Tapè lamon wirid, nèka sajân abit sampèyan, sajân mandhi. Haddam asalla sèttong, jân wirid abit sampèyan, jân duwâ'. Mon rèng ta' ngartè, mon ta' èberri' haddam dâ' nèka lè, apa haddam ka kabbhi. Padahal salah kaprah ghi, manabi malaèkat èkoca' haddam, sampèyan sè nangghiyâ haddam, bah, malaèkat dhâddhi pangladhinna sampèyan, lakar sampèyan sèra sanèka lè. Yâ, karo orèng cè' pas ta' ngartè mon ta' haddam sanèka lè. Iyâ la haddam sanèka lè. Dhâddhi mon sampèyan wirid, misal haddamma mangkèn duwâ', pas sataon aghi' sampèyan wirid, atamba tello', atamba empa', ghân ghi' makhusu'eng sampèyan. Jân atamba, jân tamba. Dhâddhi lebbi ngotama'aghi nèka. Bân sènga' ghi, mon awirid, sampèyan kodhu nyarè orèng sè ahli ijazah, sè ahli ijazah nèka kodhu ulama. Nèka sè lebbi aman ka sampèyan. Mungkin kor kèng jâzâ'ân-jâzâ'ân, kèsa cem-macem, sakadhâng bâdâ jâzâ'ân nèka haddam ngangghuy haddam panas, enga' jin, enga' sètan, dibudina kapan èbâca sampèyan tarbis. Sampèyan tarbis sakadhâng. Ajhâng paju apa ta' paju, makè paju la pas ta' berkat, nèka lho. Dhâddhi nyarè ijazah dâri orèng sè ahli barokah, dâ' nèka lho, jhâ' dâri celleng-celleng kèsa. Ghi' bilân bâdâ orèng mator ka ghulâ. Abdhina mator ghânto, Kèyaè, bâdâ apa? Ca'èpon manabi ngamallaghi Ayat Kursi, ca'èpon èkamèskèn, ca'èpon. Loh, sapa sè ngoca' orèng maca Qur'an pas èkamèskèn, jâ la? Engko' orèng ngamallaghi Ayat Kursi, ca'èpon ghulâ. Ghulâ nèka biyasa rutin Ayat Kursi, motor bi' bânnya' ghulâ, po. Kèsa mungkin maca Ayat Kursi nèka sè ajâzâ nèka bângsana orèng leng-celleng, dâ' nèka la. Adâ' orèng pas maca Qur'an pas èkapalang nèka, nemmo ghi' emma pas maca Qur'an èkapalang nèka pelecehan ko bi' ghulâ. Ghi' bi' ghulâ kèya. Jhâu dâri ghânto, kecamatan laèn dâri ghânto nèka sè mator nèka. Kèng mon sè ajâzâ nèka orèng-orèng ta' ghenna, jhâ' ta' onèng carana, sakadhâng, "Yâ, bâca." Èkadâ' remma, ma' lè èkatako'è orèng. Soro maca hizib nèka, soro maca bâcaan nèka, ma' lè èkatako'è orèng. Akhèrra maca terro èkatako'è orèng, dhi-budhina bi' Allah Ta'ala èyèdhinè. Pas ghilâ nèka tako' ka kabbhi orèng jhâ' la ghilâ sampèyan nèka. Nèka la dhâddhina nèka. Sè ta' ngartè carana ajâzâ nèka la, ta' ngartè. Sakabbhiyânna jâzâ'ân napa bhâi kodhu tojjhuna partama nèka li ridho illahi ta'ala, karena terro ridhona Allah Ta'ala. Jhâ' nderreng sabhârâng. Pas maca nèka, maca shalawat terro èkatako'è orèng, èpaghilâ bi' Pangèran. Èsambhâdhâni nongghu pangaterrona. Adâ' pas kang-bângkang, wa' tako' ka kabbhi cè' mandhina ka'iyâ. Bân sè bahaya, hadirin, manabi orèng nèka èkennèng salatèpon dâri mal-amalan nèka. Lebbi mal-amalan nèka malarat bârâs, biyasana sampè' matè nèka. Anapa? Biyasana sè aghudhâna ampon jin Islam nèka. Mon dâri ca'-bâcaan nèka. Mon jin Islam nèka mon èmaca'aghi Ayat Kursi, pas maca Yasin sè padâ Islam nèka padâ onèng nèka. Kapan èadâni pas kèng akomat dâ' nèka la. Ta' mon jin kafir, kèsa sè panas dâ' nèka kapan èmaca'aghi napa, mon jin Islam mah padâ pèlak kèsa. Maca'aghi Yasin, maca Waqi'ah kèsa. Tageppok mon jiyâ ca'na kaulâ, ta' war-kalowar malarat nèka. Mangkana ca'na orèng lambâ' nèka sè manabi orèng salatèpon dhi mal-amalan ampo ta' res-bâres sampè' adhingghâl omor. Mangkana hati-hati, jâzâ'ân nèka hati-hati. Kodhu mèlè. Jâzâ'ân nèka kodhu betul-betul sè lakar orèng ahli è dâlem ajâzâ nèka. Mon orèng ahli dâlem ajâzâ ta' kor-kor, ta' kor-kor. Ta' kor-kor mènta èberri', mènta èberri', èling-jhâling orèng ghâllu. Kaulâ bân-sabbhân bânnya', mangkèn polana kaulâ la biyasa bi' kaulâ berri' pangartèyan, adâ' polè. Dân kaulâ kèng terro nyo'ona mal-amalan sè biyasa èbâca panjhennengngan, Kèyaè. Sè terro mon ghighir ka orèng, orèng ta' alabân, sè terro anu, ngènè ghellâ'. Bânnya' lambâ' nèka mènta ka kaulâ nèka. Bi' kaulâ kabâlâ berri' pangartèyan. Mon kakè bi' engko' èberri' mal-amalan sè èbâca engko', pas bi' Allah Ta'ala èpamandhiyâ ongghu. Ajiyâ mungkin kakè dhunnyana kakè ghi' nyarè, innalillah jâ. Buktèna nga' kaulâ, hadirin, ghi, buktèna nga' kaulâ. Jhâ' polè pas kaulâ ajhuwâl pentol sampèyan mellèya. Kaulâ kèng neng-enneng è tokona samot, bhâi ta' kèra bâdâ orèng mellè ka tokona samot nèka. Pas kaulâ neng kissa, pan orèng mellè, "Kèyaè, nyorot polè." Bâdâ, "Kèyaè, nyorot polè." Adhu, arè mon pas kèyaè neng-enneng samènggu, dinna' bangkrut ca'na sampèyan. Torè, pas kaulâ ajhuwâl pentol kèya bhâreng bân sampèyan. Arampa, kaulâ jhuwâl pentol, sampèyan jhuwâl pentol. Kèra-kèra orèng bâ' mellè ka kaulâ, ta' kèra mellè ka kaulâ, mellè ka sampèyan, kèyaè. Lha, pas sampèyan terro mal-amalan sè padâ bân èbâca bân kaulâ. Mon pas mandhi ongghu enga' kaulâ dhi-budhina, kapan ngatèla' sampèyan, "Adhu, anu, nyorot polè, adâ' rèng mellè." Nang ghi' ghellâ' nonca' rèng Madhurâ, nang ghi' ghâl-kangghâlân sè ajhuwâlân nèka. Dhâddhi, belum tentu pas cocok sanèka, la. Bânnè pas kapan, "Aro dâ' iyâ, engko' ngamallaghina nga' juwâ." Jhâ', orèng nèka rèng-orèngan. Mon balonna nèka oso' duwâ', bâtrai, jhâ' oso'è tello'. Bâtona kissa. Pegghâ' tèra' kèng pegghâ' sanèka, la. Èngghi mon balonna nèka oso' tello', jhâ' oso'è duwâ' bâtraina. Iyâ tèra' kèng lè'-pèlè' nèka, la. Dhâddhi kodhu orèng ahli, arè balonna oso' tello', berri'in bâto tello', bâru' stabil, la nèka, la. Orèng ahli ijazah nèka mètong nèka. Ta' kor-kor, ijazah, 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 ta' kor-kor. Tapè kissa bâdâ kèyaè, kissa anu, bân mènta ijazah. Èngghi kissa biyasana sè ijazahaghi bângsana sè ta' wat-ghâwat kissa. Sè ta' wat-ghâwat kissa. Mon bângsa sè wat-ghâwat, mètong orèng dhimèn, bânnè kor-kor pas èbâghi-bâghi, dhâggi' pas nyengngèr kadhibi', lako nèka orèng nèka. Dhâddhi, jhâ' kor ajhâzâ, ghi, nga' nèka nèka jhâ' kor ajhâzâ, jhâ' pas kor entar ka kamma ajhâzâ nèka, ajhâzâ nèka. Nyarè jhâzâ'ân sè lakar dhâri orèng sè ahli. Pas sènga', ghi, jhâzâ'ân nèka sè mandhi polè dhâri orèng seppo. Dhâri orèng seppo. Dhâri seppona sampèyan. Lebbi dhâri ghuru. Lah, ghuru kan ulama, kan. Tan nèka isine seppo. Mon orèng seppo, ghi, aberri' ijazahân napa bhâi ka sampèyan, èstowaghi nèka. Sabâ' sè mamandhi Allah, pagghun bânnè rèng seppona sampèyan. Rèng seppona sampèyan kan rèng tanè kan. Ah, rèng tanè ijazah apa mandhi cè' tang. Oh, ta' bisa. Mon rèng towana sampèyan ijazah sampèyan sè mamandhi nèka Allah. Bânnè orèng sè mamandhi Allah. Mon sampèyan ngèstowaghi ongghu dâ' ka ijazahna rèng seppo nèka, èpamandhi bi' Allah. Sampè' kaulâ samangkèn nèka, mon ka pangajiân lambâ' kaulâ ghi' kènè', ghi' kènè' kaulâ ampo lambâ' bi' almarhum Kè Sahli nèka kaulâ ghi' kènè' nè èajhârin, ènolèssaghi, pas ètampillaghi neng podium, kaulâ apidato sanèka, maca dâ' nèka, sa. Lambâ' kaulâ ghi' kènè' nè. Nèka toman kaulâ dâ' Bhândhâng Lao nèka, kaonjhângan dâ' nèka nèka bi' katowana pakon apidato nèka. Bi' nyè' kabâlâ, "Kakè, Cong, mon ongghâ ka podium, jè, maca rèya." Ta' èkabâlâ bi' kaulâ ka sampèyan nèka. Kèng anèka biyasa èbâca sampèyan, sè èbâca, sè èbâlâ'aghi ka kaulâ nèka. Bâca rèya tello kalè. Sampè' samangkèn kaulâ nèka. Sampè' samangkèn. Èstowaghi. Napa polè ca'-bâca'an kaulâ pèssè sè èparata ca'èpon kaulâ sampèyan mèn ngabâlâ sampèyan bi' kaulâ èlakonè mon dhâri rèng seppo nèka. Alhamdulillah, abhuktè. Abhuktè. Pas misal èparèngè sello' bi' rèng seppona sampèyan. Bhelling, la paddhâng bhelling, ka' iyâ. La paddhâng bhelling. Oh, ka' iyâ sampèyan jhâ' wal-juwal, ka' iyâ. Makè sanapa? Sè mamandhi bânnè bhelling, pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ngèstowaghi nèka, nèka artèna ngèstowaghi ka orèng seppona sampèyan. Ridhallah fi ridha walidain. Rèng seppona sampèyan nèka bhunga, mon ri'-berri'eng nèka bi' sampèyan èmolja'aghi, tako' bhunga. Karna rèng seppona sampèyan bhunga, ridho, Allah Ta'ala ridho dâ' ka sampèyan, pas sampèyan èpamandhi. Kaulâ terros terrang, ghi. Kaulâ ahli sello', na'. Kaulâ ahli sello'. Bânnè promosi nèka lakar semmo ahli lakar. Bânnè, ya. Kaulâ èparèngè sello' bi' abah kaulâ. Konèng. Mangkèn ta' èangghuy. Polè nyembhânin swasa, ta' èangghuy. Konèng. Nèka èpessen sampè' ka nyè' kaulâ. Sampè' sè wafat abah nèka. Arè sènga', yâ, jhâ' panyèmpang dhi Bhunnol. Ghulâ koca'è Bhunnol bi' abâ' nèka. Arè jhâ' panyèmpang dhi Bhunnol, arè dhing Bhunnol. Jhân. Dhâddhi sampè' èpènta bi' ka' towana, Mbak, ta' èparèngaghi bi' Nyi. Mangkana urusan nèka karo èenjhâm, sabbhân èenjhâm. Akhèrra kapan ghulâ towa èpabâli. Nèka èangghuy. Mon secara kasat mata ghulâ, sello' nèka ca'èpon ghulâ bânnè bâto. Ca'èpon kasat mata ghulâ. Ca'èpon èlmo ghulâ, èlmo pangaonèngan èlmo ghulâ dâ' ka sello' artèna, secara kasat mata, bânnè secara batin, ngghi, secara kasat mata. Nèka sello' nèka ta' asli, bânnè bâto sanèka. Kèng ghulâ hadirin makè kèng ta' andi' pèssè, ma' la tabâr 100 juta bi' sampèyan, ta' èjhuwâl bi' ghulâ sello' nèka. Ghulâ sampè' mon mobilan, ngghi, mobilan ghulâ. Sè palèng sè èkapèkkèr, mon ka jeddhing bhârâng, sè tako' cècèr sello'. Ghulâ ghi' èmanan ka sello' nèka bân ka mobil ghulâ sanèka. Anapa? Marghâna nèka rèng-parèngnga orèng seppo ghulâ. Nèka rèng-parèngnga orèng seppo ghulâ. Bânnya' ca-kanca dhâghâng sello', kadhâng. "Sello' napa, Ka', iyâ, Kèyaè?" "Ah, nèka la angghep adâ' nèka. Ta' onèng la. Koca'na napa bhâi pokok, Ka'è, makè kèng bellâ sanapa. Èjhuwâl 5.000 ta' paju, makè tabâr 100 juta ta' èbâghi." Karna dhâri rèng seppo. Sampèyan mon bâdâ rèng-parèng dhâri rèng seppo, jhâ' ghi' takèn, ghi. Napa bhâi? Jhâ' ghi' atangghing. Bellingngè kè', ta' bellingngè kè'. Jhâ' la kan bânnè nèka sè mamandhi. Makè kèng asli bâto, bânnè bâtona nèka sè mamandhi pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghi, nèka insyaallah mandhi. Mal-amalan dhâri rèng seppona sampèyan. Iyâ la anu, Cong, mon anu jhâ' la maca bismillah sakalèyan, Cong. Nèka ongghuwâghi nèka. Jhâ' padâ, "Dhu, jhâ' apa ra, jhâ' tang emma' jhâ' ngajhi, yâ pakè ngajhi, adhu, entar ka emmè nga' nèka." Nèka sukhtullah fi sukhtil walidain, kecewa rèng towana kèsa. Kaulâ sampè' samangkèn nèka ngamallaghi embu', mon ghi' abâ lambâ' kaulâ polana ta' nyapo', hadirin. Kaulâ ghi' omor 7 taon abâ tinggal omor nèka. Dhâggi' ta' nyapo' isa'-jâsa', karo kèng ngonènga kaulâ bâdâ tolèsanna dâ' nèka la. Tolèsanna. Sè nyè' nèka, nyè' nèka bânnè orèng santrè, bânnè mondhuk. Sakabbhiyânna sè èpakonnaghi kaulâ, sampè' mangkèn bi' kaulâ. Mon ka podium, mon ka onjhânganna, nèka sè èbâca. Alhamdulillah, kaulâ sampè' samangkèn bi' Allah Ta'ala bânnè salamet ollè barokana ghuru bân rèng seppo bân sadhâjâ du'a orèng Islam. Nèka la hati-hati ghi mon dâ' orèng seppo nèka. Mangkana dhâggi' neng tellasan sampèyan rèng seppona kaadâ'. Nyo'on sapora ka rèng seppona kaadâ', nyo'on du'a ka rèng seppona. Mon ta' tinggal omor, dhuli salasè'èn kaadâ' rèng seppo nèka. Jhâ' pas rombongan-rombongan ka jhâuna dâlâ majâr atos-atos èbu, sedhengan emma' embung sè ngenjherri bârâng langghâr ta' èsè-salasè'èn, pas terro barokah, nemmo ghi' emmè nga' nèka. Sala la ta' èhosos dhi po'-compo' dâ' nèka la. Kissa dhâbuna Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, sana ridha, mon bâdâ orèng tinggal omor, èsalasè'èn dâ' ka compo'en, mon orèng nèka èkennal bân orèng sè èkacintaèn, misalnya rèng towa, èsalasè'è bi' na' poto, adâ' sè lebbi senneng dâri panèka dâ' ka orèng matè nèka. Senneng luar biasa. Dhâddhi sampèyan mon andi' rèng seppo tinggal omor, pas èsalasè'èn bi' sampèyan, senneng sè luar biasa. Dhâddhi salasè'èn èntarèn. Ghi' tinggal jhâ' adhâ-kandhâ, Ma'. Sè kadhâng nyalasè pas adhâ-kandhâ nèka para' rèng ghilâ kèya nèka, kecuali sampèyan kèng la andi' pangkat enga' nèka ta' pas adhâ-kandhâ. Dina ya, Bu, ya, engko' anu, Bu, du'aaghi, jhâ' tao. Sè la maca Yasin la du'aaghi, nyo'on ghi' sapora, jhâ' ghi' adhâ-kandhâ rèng-sabhârâng, sè jhâ' ghi' lima wali napa sè nèka la. La jhâ' ghi' ako-pangako bâsa. Nèka paghi' tok-tok-tok padâ, ka, "Bu, du'aaghi, Bu, engko' mangkadhâ dhâggu'." Ajjhâ', ta' osa. Ta' osa. Kèng sampèyan mon adhâbu, èpèrèng bi' orèng kobhur nèka. Èpèrèng. Buktèna, orèng mon ngolok salam, "Assalamualaikum, ya ahlal kubur," èjâwâb bi' ahlul kubur. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' orèng matè nèka ta' ngèdhing ka kandhâna orèng odi', berarti ta' parcajâ dâ' hadis nèka. Bânnya' pan-saponapan hadis sè nerrangaghi orèng kobhur nèka, orèng matè nèka mèreng, bahkan lebbi mèreng ètèmbhâng orèng odi'. Ketika Abu Jahal matè, bi' Allah, bi' Rasulullah èntarèn, "Eh, Abu Jahal, kakè satèya la atemmo bân apa sè èjhânjhiyaghi bi' Allah, ya? Jhâ' orèng nga' kakè andi' èjhânjhi bi' Allah bhâkal dhâddhi, bhâkal ollè sèksa dâri Allah Ta'ala. Engko' satèya la atemmo bân apa sè èjhânjhiyaghi bi' Allah Ta'ala, jhâ' engko' èbherri' kamennangan bi' Allah Ta'ala neng Perang Badar." Èntarè bi' sahabat, "Ya Rasul, kènto orèng matè bi' èkandhâi bi' panjhennengngan, jhâ' orèng matè nèka." Èjâwâb bi' Rasulullah, "Arèya kèng ta' bisa ajâwâb ngoca' arèya. Arèya lebbi ngèdhing tèmbhâng orèng sè odi'." Jadi ketingkatan Rasul, ghi' sampèyan la tinggal jhâ' sanèka, Ma', tako' èntar marèng ghilâ, Ma'. Ghilâ nyalasè la maca Yasin, dâ' ta' la marè nèka la pon. Nèka sè terakhir, hadirin, sè terakhir. Dân kaulâ pribadi cè' bhungana panjhennengngan hadirin. Bânnè masalah dân kaulâ masalah rammè ta' rammèna. Kèng dân kaulâ cè' bhungana, dân kaulâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng berhasil ngajhâk sampèyan kaangghuy amonajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ta' andi' rep-arebbhân ponapa polè. Salaènna kaulâ kèng terro andi'â ghânjhârân dâri sampèyan rabuna ka kanto nèka. Karna ghulâ bilâ ngajhâk sampèyan, sampèyan ghellem, ghulâ jhughân mèlo ghânjhârân. Ghulâ sama sakalè ta' andi' arebbhân kaangghuy urusan masalah kadhunnya'an. Bahkan ghulâ serrèng ngoca' dâ' ka orèng, "Mon engko' ngajhâk orèng, sapa'a bhâi tamaso' tang santrè. Mon jhellingnga tang ajhâghân jâ' untuk kepentingan dhunnya, kepentingan pribadi engko', jhâ' noro' kakè, maghi bilâ jhâ' noro'. Tapè mon ko' ngajhâk kakè untuk kepentinganna kakè neng akhèrat, untuk kepentingan kasalameddhân neng akhèrat, mon terro salamet dhuli toro'. Mon terro salamet dhuli toro'." Misal panjhennengngan pas bi' ghulâ èomomaghi, "Eh, torè istighosah ghi, kèng istighosaan kodhu nyombhâng sanèka'an untuk biayana." Ampon sampèyan jhâ' ka kanto nèka. Nèka pon la, nèka la urusan kèng nyarè pèssè mon nga' nèka pon. La nyarè pèssè. Sampè' na'-kana' usul bâdâ paka masjid kassa, bi' ghulâ ta' èbâghi pajhâlân. Jhâ' pajhâlân, mon pajhâlân nyè maksa berarti. Jhâ' pajhâlân. La sabâ' pala orèng nyombhângnga, pala aberri'â, polana Lailatul Qadar, yâ la aberri', ta' aberri', wis. Mon èpajhâlân, berarti orèng sè ta' masanga todus, la, jâ. Sampè' parkir, ghulâ ta' mènta parkir. Mangkana ghulâ nyo'onnaghi sapora dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Tako' bâdâ tokang parkir ghulâ kerras mon akandhâ ka sampèyan. Kassa kèng cè' payana kassa, Ma'. Cè' payana kassa, la ta' èbhâjârin kassa. Kassa kèng padâ terro ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kassa ajâgâ tako' sepeda motor sampèyan èkèco' bi' orèng. Mangkana mon sabâ' è lowar èosong bi' na'-kana', la karè soro ghulâ kassa, la karè soro ghulâ kassa. Ètèmbhâng sabâ' è lowar èkèco' bi' orèng. Salaèn ghulâ nèser ka sampèyan, ghulâ todus ka sampèyan. Èosong bi' na'-kana', dhâddhi saporana saos. Èngghi la padâ sala, bi' sampèyan bi' ta' èsabâ' ka neng parkir, pojhân nonggu èosong bi' orèng nèka la. Kassa kèng nèser, kassa ta' èghâji kassa. Ta' èghâji, ta' èberri'in roko', ta' kadhi napa. Kassa kèng padâ kèng terro ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' ghulâ kabâlâ ka na'-kana' tokang parkir, ka tokang jâgâ sabhârâng nèka. Bi' ghulâ kabâlâ. Dâ' remma ghânjhârânna kakè è ajunanna Allah Ta'ala. Gara-gara bâdâ kakè ajâgâ sepeda motor jâ, orèng sè masjid sè abu-èbu jâ tennang kabbhi neng-enneng, ta' kèr-pèkkèran sepedana tako' èkèco' orèng. Dâ' remma kakè ghânjhârânna masenneng sèttong orèng bhârâjâ, apa polè sampè' masenneng orèng bânnya' jâ, bhunten kaulâ. Adâ' nèka adâ' sè mènta, adâ' mènta sombhângan apa, adâ' mènta ghâji, adâ' ponapa. Sadhâjâ ghânto nèka lillahi ta'ala. Sadhâjâ nèka lillahi ta'ala. Sampè' lambâ' layar nèka, layar nèka, mangkèn layar la ghulâ kèng andi' dhibi' mellè. Layar nèka kan nyèwa kassa. Ghulâ sè abhâjârin. Èngghi sakadhâng ètangghung bi' kalèbun, tangghung bi' orèng, tangghung bi' sè. Tapè ghulâ majâr, bânnè ngala' dâ' kaistighosaan. Kèng ghulâ kapan majâr, kadhâng èbhâjâri orèng, sanèka. Majâr. Abân, kan artèna abiaya, ghulâ ta' tek nyarè biayana rèya nangghâ anu dâ' ka jamaah, bhunten ghulâ. Ghulâ ghân sampèyan hadir, ghulâ kèng sè ngarep ka Pangèran. Arè istilana hadirin ghi, istilana, mon katarèma bi' Allah Ta'ala. Setiap sampèyan hadir dâ' ka'dinto nèka, gara-gara bi' ghulâ èsogaran, nèka ghulâ mèlo ghânjhârânna. Nèka tok sè èarep ghulâ. Nèka tok sè èarep ghulâ. Dhâddhi sapora'aghi ko-palokodhân ghulâ. Kong-langkong nè'-binè'an. Nè'-binè'an nèka ghi' anyar nèka, ghulâ bentuk kepanitiaan. Karena ghulâ takerjhât, takerjhât, ghulâ bâdâ ghi' alumnian nèka, ento nèka sabbhân baru pertama kali lakè' bân binè' èpabhidhâ, èpalaèn. Abâ kapan èbâdâ'aghi, ghu ta' pas bânnya'an binè' bân lakè'. Pas ghulâ mèkkèr, "Adhu, arè istighosah, sè bânnya' binè' ngarè ca'èpon ghulâ." Akhèr bi' ghulâ soro ka ana' ghulâ, soro bentuk panitia kaangghuy ngator orèng. Nyamana panitia adâ'-adâ'ân ghi, ghi sakadhâng akandhâ ampo ta' èpangghi bârâ', ta' èpangghi la sapora'aghi, nah. La sapora'aghi. Jhângan ka'issa padâ ta' èghâji ka'issa lakar. Ka'issa kèng atatolong, bânnè karo atatolong ka ghulâ, atatolong dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Kaangghuy bisa tennang, teppa' kennengnganna. Dhâddhi mon bâdâ hal-hal sè korang, sakadhâng kapanitiaan nèka jhâ' la rèng binè' ghi. Sakadhâng aghâjâ'â ka'issa la, kèng sè ngèdingngaghi ta' aghâjâ', pas ètarèma ongghuwân dâ' nèka la. Padahal kèng aghâjâ' sè nèka. Dhâddhi, istilana, pokokna sapora'aghi sadhâjâ kakorangan, sadhâjâ hal-hal sè korang. Nèka sadhâjâ andi' tojjhuwân saè. Èngghi ka'dinto demi suksessa bâdâna istighosah è setiap malem Lailatul Qadar panèka. Sadhâjâ, tadâ' istilah kèng terro nyakè'na panjhennengngan atau bhunten, tadâ'. Bân nèka ètugas bi' dhân ghulâ sadhâjâ. Nèka dhâddhi mon sala, nèka salana ghulâ. Lebbi ghulâ sè palèng marèngès dâ' ka parkiran. Nèka tugasan ghulâ nèka. Lakar bi' ghulâ lakar semmo, èsoro semmo kerras lakar seddi'. Tako'. Dhâddhi mon ka'dinto nèka lakar biyasa. Bilâ maso', pas sampèyan molèya tengnga'an, ta' èbâghi, lakar ta' èbâghi, bi' ghulâ soro jhâ' bâghi. Ghu onèng nèka jhâ' lakar sè andi' sepèda nèka. Dhâddhi lakar ta' èbâghi, nèka bi' ghulâ nèka. Lakar lebbi ghulâ sè nèka nèka. Ghi alhamdulillah, laporan dâri na'-kana' termasuk orèng sè lèng-bâncolèngnga jhughân nolongè ajâgâ dâ' ka sepèda motor. Subhanallah, madolla hidayah tongko nèka. Bângsana sè terkenal lèng-bâncolèng ka'dinto nè, nolongè ajâgâ nèka dâ' tokang parkir nèka. Luar biasa istighosah nèka lakar. Ollè barokana panjhennengngan sadhâjâ sè hadir nèka. Moga-moga kèngèng hidayat, ta' tè-matè kecuali kalabân husnul khatimah. Pas tellasan, hadirin, ghi. Tellasan, insyaallah, Rebbhu, insyaallah. Èngghi pa' lagghu' malem ru'yat, èngghi torè tellasan Salasa. Kèng karo rassana corang ta' kèra. Dhâddhi jhâ' kor-kor nyambelli ajâm ghâllu. Jhâ' kor-kor nyambelli ajâm, insyaallah, Rebbhu. Kèng karo ghu' malem ghi' bhâkal bâdâ ru'yatul hilal, bâdâ tim ru'yatul hilal. È Bhângkalan insyaallah neng Kebbhâng. È sajhughân dâri NU, ka'dissa jhughân abâdâ'aghi ru'yatul hilal. Èngghi pa' la misalla ru'yat, èngghi bi' paghi' apasa ka Rebbhu èngghi torè moka Salasa nèka. Kèng karo sènga' panjhennengngan, mon dhâggi' takalèr bâdâ perbedaan, sèttong cang sèttong ru'yat, cang sèttong ru'yat, empon, kaulâ bân sampèyan berpedoman saos dâ' ka pemerintahan, sè sah. Karena ru'yat nèka kodhu bâdâ isbat dâri pemerintah. Mon tadâ' isbat, ta' sah ru'yat nèka. Dhâddhi la dântè' nèka saos. Dhâddhi, kèng insyaallah Rebbhu. Insyaallah Rebbhu. Ghi kèng kaulâ ta' ngoca' mastèyaghi Rebbhu, karena lakar ta' kèngèng sanèka nèka bisa bhâi Allah Ta'ala kongang mangatèla' bulân sanajjhân ta' qadril imkan, ya kan? Bisa bhâi èpakatèla' lem Salasa Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir, kan? Dhâddhi ta' bisa mastèyaghi. Kèng karo jhâ' kor nyambelli ajâm, pon nah, la tinggal. Ghi pa' la dhâr kajhendhur lem Salasa, ghi terro la nyambelli lem Salasa nèka. Dhâddhi mon sè atarawi polè ghi ghu' malem, la jhâ' ghi' adântè' ru'yat nèka la atarawi bhâi pon. Corang la ta' kèra corang nèka, ghi ta' onèng polè. Ghi la mandhâr ru'yat bhâi, ma' jhâ' bisa ru'yat mangkèn, ya bisa. Mangkèn, kèng karo kèng pas ta' cokop, ka iyâ. Oke. Dhâddhi, la tarawi saos, la, anu, insyaallah Rebbhu. Pas Rebbhu nèka, mon malem Rebbhuna nèka, èngghi la jhâ' ghi' apasa polè mon neng nèka. La jhâ' ghi' adântè' ru'yat, la pambelli kassa arè Salasa lem-malem, ka iyâ. Dâ' nèka. Dhâddhi, insyaallah Rebbhu, insyaallah Rebbhu. Tapè èngghi mon ru'yat malem Salasa, èngghi Salasa, tellasan dâ' nèka la. Nah, pas bâgiyân sè atellasan ka kanto, è ka'dinto polana bâdâ mimbar anyar. Jhâ' ghârebbhek nga' sabbhân tako' ancor kabbhi mimbar nèka. Antos è bâbâ nèka bhâi. È ka'dinto nèka polana tradisi molaè lambâ'. Ghulâ ta' bângal ngobâ, polana ghi' molaè jhâman abâ. Bilâ ghulâ marè ngimami toron nèka, wah, padâ salèng ngantem nèka pon. Wah, ghâr-bâghâr salèng ngantem. La molaè lambâ' enga' nèka ghi. Kèng sakadhâng sampè' ongghâ ka attas, mangkèn bisa potong, ghulâ ghi' bâdâ ghi' sè ta' neng kalowar, ya, bisa potong, dhâddhi è bâbâ bhâi, mon sè tellasan nèka, ya, nèka. Bân dhân ghulâ pribadi nyo'on sapora dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Ghulâ tako' andi' sala dâ' panjhennengngan sadhâjâ, nyo'on sapora ghi, sapora ghi. Bân mon sampèyan andi' sala ka ghulâ, èngghi salana sampèyan dâ' remma, arasanan ghulâ misalla, nyalè ghulâ misalla, dhi-jhâuna. Saksè'an hadirin, malem mangkèn bi' ghulâ èsapora dhusana sampèyan sadhâjâ. Sè ca'-ngoca'èn ghulâ, èsapora sadhâjâ dhusana sampèyan. Moghâ-moghâ sadhâjâ bâdâ èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ ghi' marè istighosaan, panjhennengngan kapan ghulâ Allahumma shalli ala Muhammad bi' ghulâ pakon jâgâ Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka dhâggi' asalaman sabu-mambuna sampèyan, ka ghulâ ta' osa, ka ghulâ ta' osa. Salaman ka ma'-semma'an nèka, sampè' apangghi lowar, salaman apa? Kan nèka haqqul adami. Nèka dhusa, tako' andi' dhusa haqqul adami. Mon sampèyan andi' dhusa dâ' ka orèng padâ Islamma, nèka tako' pas pasana, akibatta pasana ta' ètarèma bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi asapora, arasapora. Dhâddhi, dhâggi' kapan jâgâ sambi arasapora. Ka ghulâ ta' osa, cokop salam atè. Dhâddhi mangkèn la ampon la tèmbhâng tarèma, ghulâ nyo'ona sapora sampèyan, sampèyan andi' dhusa, mon andi' dhusa ghulâ bi' ghulâ sapora. Dhâddhi, dhâggi' nèka kabbhi binè'an jhughân asalaman, padâ sabhârengngan, sè lakè' mon bâdâ aso-moso, mon èpangghi, ker-soker, dhuli èntarèn, salamin nèka. Dhuli salamin nèka. Mon sampèyan atèna sampèyan bisa, berarti sampèyan lakar betul-betul ètarèma ongghu ibâdâ nèka. Dhâddhi sèngghâ tor-kotor è atè kan orèng sè, misal ghulâ bâji' ka sampèyan ghi, sè ghulâ sè ta' èntarè sampèyan kan marghâna atè kotor nèka. Bilâ bersè nèka adâ' carètana apa? Anu, mas, salaman. Soal sampèyan la salamna ta' ètarèma ghi pon bânnè tugassa sampèyan polè nèka. Nèka ghi, dhâddhi kor-koran saos, nang, bilâ bi' ghi' bhuru marè pilpres, biyasana mon ta' padâ pèlèyan, jhenneng salèng singgung, samangkèn lobârân nèka. Kessa padâ bânnè ghutèna sampèyan kakabbhi. Bi' padâlâ antara tokar sakè' atè marghâna ghutèna orèng bi' cè' bhughengnga sanèka la. Dhâddhi salaman bhâi pon, adâ' ponapa pon. Empon la nyarè ko' ajâm bhâi, nyarè ko' ajâm bhâi. La jhâ' nyarè kassa pon. Dhâddhi ma'lè padâ tennang, jembhâr. Moghâ-moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè jembhâr dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Nyo'on sapora, mandhâr ghi' apangghi polè Ramadan polè, hadirin. Ghi' bisa long-polong polè è ka'dinto. Kalabân kabâdâ'ân iman, Islam, ihsan, bân ta' temmatè kecuali kalabân husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor kalabân omor sè èkaridhâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngko' akhiran, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.